Sedurungnyané, Om Swastiastu, Om Awighnam Astu Namo Siddham, Om Anupagra Kartawianti Swaha. Ratu Ida Raka Ida Rai Sri. Désa Adat Padang Sambian, sané dahat maraga suci sané titiang nita. Taler jero mangku sareng sami lanang istri maraga sané sih tresnan Ida sareng sami. Jero mangku serati sareng sami, sané taler dahat sih tresnan Ida. Jero bendésa, kasarengin manggala sareng sami, manggala adat, klian banjar, klian adat sareng sami, sané taler dahat sih tresnan Ida. Dan para tamu kita sareng sami, pasemeton, Désa Adat Padang Sambian sareng sami, sané taler dahat sih tresnan Ida. Angayu bagia pisan, galah rahina mangkin, malih saduajeng, duk karya ngenteg linggih Pura Agung sampun polih Ida geni wirasa indik Dharma Wacana inggihan suksma tatwa acara sila indik pamargin yadnya inggihan punika Pura Agung Pandawara. Sampun puput dumun. Sané mangkin sampun nglantur pamargin niki ngratep karya, sampun Ratu Ida Raka sané ngatur wau indik pamargin nika. Malih bos-bos, utawi Ida jagi wau malih kéto. Sadurung pamargin yadnya sané bos Ida, ditepang mangkin, angayu bagia pisan duaning galah hari kerja dan taler galah jam mriki sedeng semeton sareng sami berbahagia ring jero suang-suang sareng rabi sareng anak berani meninggalkan rabi dan anak demi untuk Désa Adat Padang Sambian. Luar biasa. Niki apresiasi Ida jero mangku, begitu lelehnya ngayah umat saking pagi, prasida rauh. Serati taler ngarian lanten, upakara, subang lain, prasida rauh makin menyempatkan diri untuk bakti ngayah ring Ida Betara Kahyangan. Taler, Ratu para sulinggih sareng sami, para rangga sareng sami prasida taler rauh menyempatkan waktu, meluangkan waktu duaning niki bagian dari ngayah ring Ida Betara Suara, Ida Betara Dalem. Duaning iragané ngeling pamargin Ida Betara Langit, wantah menawa séwa, mendawa séwa. Pateh sakadi Ida mangkin melayani semeton sareng sami sama dengan Ratu melayani Ida Betara Kahyangan Tiga mriki sedésa adat Padang Sambian. Ida. Mugi astu, nemu rahina mangkin, iraga satu, sakadi kuaca, barak tur barak mapunduh sisi kaur. Pemudi niki napi PKK? Duaning cerah tinggal. Ya, kalian kena cara pemudi, kena gitu. Hilang, hilang penginsir pemudi gitu. Jadi dia jadi aku pasti kos gitu. Tapi inilah konsep kebersamaan. Ketika kita karya kadi bos Aryo, karya ini sudah berlangsung dengan baik. Ngenteg linggih Pura Agung Manuwarana sampun margi dengan baik. Niki sampun ciri-cirinya. Kaping pertama, barak tur barak mapunduh, gembira, pakedék kenyem. Putih tur putih pakenyem, sami pakedék kenyem. Niki sampun ciri karya ngenteg linggih Pura Agung Manuwarana sukses dan sané mangkin tinggal nglantur manten, sakadi kabaos Ida, mau napi antuk mangda ngratep karya ngawindu sakadi pamargin surya loka. Ngereh surya, ngereh ngawindu, nemu gelang, nemu tunggil, di kayu Sang Hyang Tunggal, nunggil Sang Hyang Cintya. Ya sampun ratepen karya duéné, gumanti Sang Hyang Surya, Sang Hyang Siwatma, Sang Hyang Siwaloka, menunggil Ida memberikan, ketika akan menunggil Ida sehingga Ida memberikan anugerah iraga sareng sami. Duaning upeti setiti pralina, Ida maraga Siwa ring Kahyangan Dalem, sampun nunggil Ida mangkin, linggih ring Kahyangan Dalem, mangkin nglantur kaadaan yadnya, ngenteg linggih sampun margi, sané mangkin kaping ngratep wantah pupuh salit, macatur repah, margiang rahina rauh, iki ring tanggal lain. Mugi astu prasida mamargi antar tur gumanti rahayu sareng sami tamu Ida sajagat Désa Padang Sambian. Lan sadurung nglantur pamargin Ida, mangda uning konsep karya duéné tiga kerangka dasar agama Hindu, napi sané kondang ring Ida Ratu Raka, patut sakadi nika. Kémaon perlu Ida ngwewehin indik tatwa dumun. Sadurung iraga maosang acara, ngiring tatwané dumun. Tatwa iriki ring linggih Ida Dalem, Hyang muang Prajapati, muang Semasana. Nah, niki tiga niki tidak boleh dilepas. Karena Dalem Kahyangan, Prajapati, Semasana utawi Pamuanan Sétra nika bagian dari satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Wantah linggih Ida Betari Hyang Durga Déwi muang Hyang Siwa Brahma Prajapati sugra pukul muang Hyang Durga Birawi ring Pamuanan Sétra. Mawinan karya duri niki satu kesatuan, siki ten dados pisah. Niki becik pisan yan baos titiang. Rereh titiang ring désa, ring dija désa panggih titiang, cingak di Désa Padang Sambian becik pisan genah Pura Dalem. Yan mapatut baos ring lontar Durga Kala Tatwa. Yan rasang-rasang menawi jero désa pemangku pasti kadang-kadang tidak mengayomi itu. Bahwasanya Ida Betara Dalem Kahyangan malinggih di tengah-tengah Désa Adat Padang Sambian. Patut ten ngéten? Yan rereh titiang ring lontar Durga Kala Tatwa. Yan hana Betari Dalem malungguh markanang purwa, Hyang Sira Durga Laya ngaran Betara Durga Laya. Yan lungguh markanang daksina, sira markanang Durga, Durga Laya, Durga Dalem Cukup. Yan linggih sisi kauh, Dalem Sumia. Malinggih di sisi kalér, Dalem Kedéwatan. Malinggih di tengah-tengah, Dalem Darma Wisésa. Ida Betara Dalem Darma Wisésa maraga Siwa Durga. Iraga sampun madué bénténg yang sangat luar biasa. Membentengi maraga Siwa Ida di tengah-tengah, ngider jagat Ida, muter murwa Ida, Purusya Ida, Buddha Somya, murwa Ida, Déwa Mungil. Berarti iraga selalu akan selamat, rahayu sedésa adat jagat Padang Sambian. Tinggal mangkin kita telebin pikayun sareng sami. Ida sampun ngendang linggih. Suksmané ngentek linggih. Iraga punapi antuk pang ngentek pikayun. Jangan sampai entek sebeng ya. Padahal Ida ngendang linggih, iraga entek sebeng. Tapi sané baos wau, punapi antuk iragané tatwa niki damel. Ka pura iragané tetep ngelah étika susila. Punapi antuk makenyem manis masemita bingar. Kénkén ja sepat ragané jumah, ring jero suang-suang, ring griya suang-suang. Kan ring pura di jalan cingak semeton makenyem. Senyum. Smile every day. Biarpun pusing duur, sakit duur, sakit kepala nar bodrek kuning, jak makenyem. Biar ngeyek kali jak kurang saling bisnis di dapur repot, jak di jalan cingak di jero mangku makenyem. Jero mangku dalam kadi nika yan cingak semeton tidak boleh nitih tangkah sing dadi nyebeng. Bagaimanapun keadaan kita sakit duur, biarpun panas dingin, itulah pemangku selalu harus makenyem dan selalu harus melindungi umatnya. Karena konsep pemangku adalah sewana. Pemangku pengiring Ida Betara Sang Hyang Rare Angon. Rare Angon adalah Déwa Siwa pengembala. Jadi jero mangku adalah pengembala. Pengembala napi? Pengembala umat manusia. Setuju ya? Tepuk tangan untuk jero mangku. Pengembala umat yang setia menghadapi umatnya biarpun hujan, angin deras, air bandeng sekali mangkin, tetap selalu ngayah bakti. Yadiastun sesari lima kali ya. Nggak masalah, senyum terus. Tapi ingat kan di Indonesia, jangan dan lain asal lebih sesari. Serati kita masih ingat. Nah, jadi makin tentu senang bisa ngingat serati duit. Makanya sampai aja. Wah, daging bros suang-suang. Durung énten yang di Indonesia tunas. Yang penting sukses kan dulu. Yang sukses di Indonesia pasti lebih nyampe ini. Pasti ke. Oke. Nah, saudara. Yang penting buktikan ayah bakti ring Ida Betara. Yang jelas sampun bakti ring Ida Betara pasti ngemolih kerahayuan. Nika etika susila. Sakadi puas wacanan Ida Ratu wau. Punapi ragane ring di pura wénten raksasa ring jaba bedogol raksasa nika sakadi ngeraksasa, ngeraksa jiwa perbanan raga. Pang ten raga bersifat raksasa ke tengah. Kingsanlah, parkirlah di sana, baru kita ke dalam dengan hati yang tulus. Gitu. Jadi jangan kita membuat kayun nukoon gitu. Ya jelék asal kayun sebelum bayuné sampun ke pura meneng dumun sangekan, meneng ning ajeng enak-enak dumun, so ajeng enak-enak mara ke pura pang tenang kayun. Mau di désa, adat di mana pun di Bali sebelum ngadakan karya ageng pasti mepak dumun. Mepak dumun, sebelum mepak ngaé lawar, ngaé lawar ngaé dumun, ngaé komoh, gua sedeng ngajeng. Jam 7 nu ngajeng, so di jam 8, 9, sulinggih rauh, sebelum waran buat masiram, makenyem, pasti sambil merokok, bu. Ya, bu, makenyem. Karena apa? Sudah batat buat. Dengan sampun waran tenang niki bahagia, sulinggih puput, sami iraga bakti. Sulinggih kan upakara puput, pemangku ngaten upakara, iraga taler ikut masaha. Maka dengan nika, wénten konsep catur marga. Sing jaja yoga marga sulinggih manten upakara nénten, Pak. Iraga taler bakti. Dengan bakti, dengan niat yang tulus, dengan karma marga taler. Pecalang duéné, pengayah duéné. Sami ngayah. Termasuk ngerokok di samping sulinggih ngayah. Yén awak ada lenggu, yén hilang lenggu. Ngayah mesti ada. Kalau ini kan terus ngerokok di samping sulinggih, bekas-bekas sulinggih. Jadi semua ngayah. Sami ajak ngayah. Jangan saling iraga silané, ada timpal sing teka, da uyut. Kurang wangan sing nyidang pagi, sore teka duaning sami ajak ngrakarya. Tukang banten pada kali nika, yan ada dulu serati duéné ada lama teka, da ngocéh. Eh, kéné mana teka ujang kéné ya. Tuh, Pak timpal. Dan juga kalau tukang banten serati ada menten bisa para-para lo malajah ya tukang banten ajin ya. Oh, iki nak ngaé, kéné mau ngaé penyeneng. Oh, ngaé dia, ngaé dia, ngaé, oh, iya. Dejeng dengki. Oh, iki nak ngaé penyeneng. Dah penyeneng ni sing bisa ngaé, pernah bisa ngaé. Oke, dia. Belajarlah mengasihi. Tumbuhkan rasa kasih sayang. Ayo, masih marikanang prana. Mapan prani ngaraning prana. Dari modal kita nunggu ya kan, itu dari kamu. Nggih, ragané harus sayang dengan saluring hidup ring mercapada. Karena sané hidup ring mercapada ini adalah semua ciptaan Ida Betara. Makané ragané para masih bisa berhenti. Ratu makin dia pada kuang, ini orang ini. Pokoknya orang ini jangan sampai raga melecehkan orang, jangan. Asal supaya pada kuang orang. Nika sampun yang ngidang salah satu rumahku dalam kali nika. Yang ngidang mamané pelih mantraan becik di pireng mangku becik. Deket-deket. Apa mantraan kuang becik itu? Deket ya. Lah perlu pireng, oh, mungkin ada di Sanggul Putih, ada di Semua Dewa. Jangan saling menyalahkan. Pasti ada kebenaran masing-masing. Lanian kali nika. Ya, raga ngelah kan lebih semeton, ngelah buku saja yang di mangku yang lebih niki. Artinya nikilah konsep raga mayadnya, ring sesungguhnya yadnya akan sukses. Dan dia mantra. Karena konsepnya kali bahwa sering disebut yantra, tantra, mantra, mudra, tirta. Lima niki akan menyebabkan yadnya ini puput. Yantra simbol-simbol dari perkara ini, perkara ini simbol-simbol Tuhan. Termasuk yantra perkara, jahitan, sami yantra. Sampun mantan, sampun ngarianan, yantra sampun puput nika. Lantur mantra, mantra sesama pemangku. Ya sampun pemangku bersama, mantra banten berangkat amat luhur. Puput kalau ini pujian itu sulinggih mantra luar biasa. Yantra mantra, mudra, gerak. Gerak pikir anak, gerak raga ngaé penyacal. Sikap, tingkah laku niki gerak, mudra, mood, membikin Tuhan bahagia. Akan baik, baik sekali. Yantra mantra mudra. Nah, terus lagi, yantra mantra mudra, tantra. Tantra, pikiran, jnana, mencari sakti, mencari Tuhan. Mangkin niat raga, keyakinan kita yakin nih apa yang kita bikin. Umpama contohnya, iraga ngaé banten, ngaé banten apa dia sambil magending. Ngaé banten pejati sambil magending Ida Ratu saking luhur. Hati yang tulus, pirengné ka Ida Betara lewat alam semesta, Ida pun akan bahagia. Ondén atur suba katrima, atur. Karena kita dari ini yantra dan tantra mendengar. Yang sampun upakara baik, mantran sulinggih, puja sulinggih, mantran pemangku, saha pemangku, saha pejalan, dan mudra gerak tingkah laku kita baik, yang tantra keyakinan penuh, malih siki, napi perlu yang sampun jangkep, tanpa tirta, tanpa puput karya diri. Mawinan tirta malih siki, lelima sané maparaga tirta, élingang pisan, manut tekun ring di pura dalem, kairing ka pakuwon, segehan aturan, kerti lebuh utawi kenal tah, mara Ida Linggih. Jangan kita selalu ngaba tirta, kadang-kadang kan nanti lagi hilang, ngaba tirta, ya mungkin gending dangdut. Di sini selfie, selfie itu tuh. Ya serius, belum kita. Ngulapin tuh. Jadi ketika mau bedik-bedik, ampunan. Ampunan bedik-bedik mau selfie terus. Boleh mau selfie itu datang. FB juga hati-hati. Ngaé status hati-hati, para istri terutama. Gedang nyaman buat di status dah. Brengsek lu. Nah, ampun, nah. Nanti ada lah nama ya, kemudian main foto gitu nih. Ini aja kerah masih gitu. Bila perlu lalu, oh, yang status dia ini. Nih, makan di restoran, wéh. Dan pasti kalau berpikir nih, kayaknya merepes ya. Nih, dan mulai jelek-jelek ada yang ini, ampunan, bila perlu mau bakti ada yang atur raga bakti, ya oko-oko di merajan, tuh ada yang nata motor, makin nata motor, mana yang panjang bisa murah rezeki. Itu jangan status. Ampun aja, jak kurang bergerak, itu yang di status. Kucing mati, itu yang status. Sakit dur, itu yang status. Dengan ini niatnya tetap benar. Karena raga ada yang sakit itu kan, pada saat lemah kan, demen dia itu. Oh, jadi ya gelap, jadi enak, jadi kan. Nah, ini dia ini kadang ada yang sakit di depan status atau FB. Itulah kesempatan nak sing depan keren itu yang baik. Setuju, ibu-ibu? Dengan ibu. Karena itu etika, etika. Dengan niki sama memang di Ratu yakin. Bahkan yadnya ini gedé-gedé yadnya, tapi niki etika, tapi boten paham. Tidak akan ada artinya. Kadi basa wau, sampun tatua, etika sampun. Mangkin acara saja sampun bos. Duk riyin nganggén catur mili, mangkin catur rebah, nuunan malih. Suwur ring akasa, nuunan. Kawin duk riyin nika nganggén tiga sulinggih, Siwa, Buddha, Bujangga. Akéh anak konten. Sing dadi keditian itu, memperkuat itu mantra, dia wajah itu. Nika nak wénten suksmanya niki. Wénten konsep Siwa, Buddha, Bujangga. Kuning, kuning yang belum aku. Oh, saru nika. Ayo, ayo. Nggih, tetapi nggih. Jelas saja nggih, Brahma Adi. Yang kedua wénten konsep Sang Chandra Birawi. Nggih, sané mangkin atur titiang konsepnya niki tatuané ring tatuané Sang Brahma Aji. Sang Brahma Aji madué oka tetiga. Sané kaping pertama Ida Sang Siwa, kaping kalih Ida Sang Buddha, kaping tiga Ida Sang Bujangga. Sang soroh Bujangga niki ampunan. Nggih, niki Sang Buddha, Sang Bujangga, Sang Siwa. Kaping pertama Ida Sang Siwa kapica Ida panugrahan ring aji Ida Sang Brahma Aji geni nglayang. Begitu Sang Buddha kapica geni rasa. Begitu Sang Bujangga geni sina rasa. Nggih. Niki sampun Ida kapica panugrahan masing-masing, Ida ditugaskan. Ning, ning mangkin sampun pada wikan. Déwa sareng tiga, Sang Siwa, Sang Buddha, Sang Bujangga. Jani tugas di, apa, jani Sang Siwa tugas ini memuja Ida Nang Betara Siwa. Itu di akasa, itu di gunung Déwa mana. Déwa Sang Buddha menang, Déwa di bangkal gunung. Tugas ini apa, Déwa puja Sang Pawana. mrastitani ikanang perwana, Déwa Sang Siwa mrastitani ikanang Siwa Loka. Sang Pujangga Pratiwi. Tongos déwané pican panugrahan geni sina rasa, tugas déwané ini ring nginang ikanang rat, ikanang jagat, mrastitani ikanang jagat, nyuciang ikanang jagat. Jeleng sampun ajak déwa yang nyuciang bumi, nyuciang jagat, nyuciang pawana, bhur buah suah. Disampun déwa ngéten, éling pisan. Becik kayun déwa tunggal kasidian déwa sareng tiga, pangrahayu jagat duéné. Déwa Sang Pujangga, ditatkala déwa mapuja. Saluiring caru déwa nyén muput. Tirta caru bagian tunas dari sulinggih pujangga. Artinya sulinggih pujangga. Itu di caru tunas caru, itu saluiring tirta caru itu tunas. Ida Sang Buddha tunasan tirta saluiring Ida Pawana. Prasida bikuan pemula Ida tunasan. Pangresikan jangkep lis malika sami. Begitu Ida Sang Siwa, tirta surya, tuan surya, madyaning surya, nggih, bergemal bangkit Ida tunasan. Ida niki mrastitayang Siwa Loka. Bahwa ini puja niki beda-beda. Ya, beda-beda. Bahwa ini Ida Sang Pujangga mata Ida kan, oh, kan, Ida Utar itu mata. Ida ikut penugrahan itu. Kebetulan semeton pujangga, Wastawa sané ngamel gelar nika, sané meja mungkin, nika sané sampun mati. Titiang pun Ida Resi Agung menyambut ada semeton tiang dot menglarang pujangga, ida dados. Gelar Buddha wénten dados. Gelar sekali titiang sareng sami gelar Siwa. Nika mangda uning seluruh karya napi Manawaratna nganggén sakadi Siwa Buddha Pujangga. Sakadi niki mangkin ngrapet karya. Patut nganggén atur rebah, nganggén Siwa Pujangga. Duaning ngrapet ikanang karya agung. Mangda sida kapuja Siwa Loka, Suah Loka, Bhur Loka. Nah, nika bhur buah suah. Nika indik pamargin tiga linggih nika. Nika. Nah, niki pamargin ring Prajapati muang ring dalem éling pisan, nika ketatuanné sakadi bos jagone, ida ten dados lepas sareng tiga nika. Ring Pamunan, ring Prajapati, muang ring Pura Dalem. Duaning Pura Prajapati genah sorga dan neraka nika. Ring Pura Dalem tongos sakit gelem, sakit gelem seger. Nika, ngrereh sakit, ngalih seger, nika. Bawen nak nembus ring Pura Dalem. Siwa ring Pura Dalem, ring Pura Prajapati, nika genah sorga dan neraka, nika nak mapuja sulinggih, mangda mau amor ring acintya, nak ngaben, nika sampun. Ring Berawi, nika tunas panugrahan panyucian. Bawen di tengah sétra nak ngereh suwunan, nyuciang pelawatan, nyuciang ngarang asrén, mangda dados sidi. Nggih, mawinan dialikang dan dados pisahan ketiga kerangka niki. Sampun, sampun acara sampun. Nggih, teterbah sampun kaya niki, dan paling kalian mapepada duaning wénten taur. Élingang. Konsép karya nika asanapun Pedudusan Agung, ampun sanggar tawang. Asal Pedudusan Alit, dan mengenal sanggar tawang, sanggar agung biasa. Asanapun sanggar tawang, berarti nganggon kebo. Ke taur, apa? Yén Pedudusan Alit, dan nganggen taur. Mawinan ten nganggen mapepada, duaning nénten nganggen kambing, nénten nganggen sampi, nénten nganggen kebo, wantah nganggen pedasaran karya manten, panca sabda. Kénten nggih, mangda paham dumun niki kénten. Kémawon Ida masuciang jangkep, duaning Ida Sang Hyang Siwa Baruna. Dan dia sugra, kula nampura, nak masuciang niki dan dia maju sementara, kénten. Yang kasar rumaosan nika, nah niki ring lontar Sudari Gama, yang baosan, nak melasti nika, ada masegara pasucian, wantah hanganyutaken malaning mapaning maring bumi. Angamet tirta merta sanjuaning maring bumi kanang ring teleng segara, hanganyutaken malaning papaning maring bumi. Nah, niki angamet tirta sanjuani maring teleng segara, anglebur malaning papaning maring bumi, mrastitaning ikanang rah. Jadi, nak melasti niki wantah nunas tirta amerta ring teleng segara. Anglebur malaning papan muput ikanang yadnya. Jadi, nyuciang ikanang pralingganing déwata kabéh. Termasuk arcana-arcana kita marak ngalih daya ring ke segara. Mangda sida ngamet amerta nganggén puput kanang yasa yadnya. Gitu. Nah, ilo oleh misalnya, oke, mohon mangkin durian nganggén banteng utawi nganggén kambing, kénten, pekelang, mangkin cukup bébék sareng ayam. Anu mangkin malih. Oke, mohon Ida tetep kasanggra kerauh. Tapi mawinan kasareng antuk bala putran Ida, muang bala putran Ida para kepalawatan, mawan mapan nika simbol daripada Siwa dan Durga. Patut Ida rauh, Ida pinaka penyanggra karya. Nika ngelapangken tunas ican Ida Ratu Dalem, mangkin kita makarya patut Ida rauhan. Duaning Ida ngelah niasa simbol daripada Siwa dan Durga manut lontar barong suari. Kénten. Nika indik pamargin Ida. Nah, ngatur lantasan ritatkala karya nika wénten madaging nyamuk, wénten tu nyangli tetep nika nguciang. Yang bawasan tuni sampun langkung, yang bawasan nguasain karya nacur kedari biasa sampun. Oke, bilang tujuh, bilang tujuh nika pengraja, pengrasa karya. Oke, sampun madaging. Nah, nika menurut Ida sampun berikan sami, terakhir lantas kalantur di puncak karya. Sekali bos jauh. Élingang jero mangku, ritatkala macaru, kasih Ida sampun yang tunasan, prasida bikon rumengan tunas Ida Buddha, saluwiring kénten, Ida tunasan Siwa. Siwa Surya, Ida Surya, Siwa. Kecuali Yamaraja yang karya gedé, wau Sang Buddha itu. Ida Buddha itu napak Yamaraja. Ya, di kita ngangon Yamaraja, ngangon gelar sama. Kénten. Kénten, kénten konsepnya. Ya nika Yamaraja, ngangon kebo. Itu misalnya itu. Ya nika mangkin kita ngangon Yamaraja, ngangon gelar sama. Yang di awak niki benar ini misalnya. Bupalo atau istilahnya dadi kerana dari kebo. Sang Hyang Yama kan tampaknya kebo. Nah, niki kalau Sang Hyang Yama berada di Durga, kalau gitu kan. Nika isin kawah nika. Nah, nika. Jadi, nika pamargin, pamargin yang disampun kalau nika, Ida ngéjang tiga rahina. Ngéjang tiga rahina, mangda Ida polih katuran piranti penganyaran-penganyaran, wus nika Ida nginep puput karya. Asapunika jero mangku prasida antuk Ida nagingin, sampun wau Ida raka-raka, Ida Ratu Rai sampun taler nagingin wau, kémaon tuna luwih kirang langkung, Ida wénten atur matra wau, paling pas-pas wénten sajak darma tula, sami patut katakénan, mugi astu prasida antuk Ratu nyawis. Reca Ida Betara Hyang Saraswati, Hyang Durgana sané sungsung Ida. Inggih sapunika, sida bantu antuk puput parama santi. Om Santi, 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 Om.